lub vas thib 16 as thiv yuav los txog tom ntej no na. Es nyob rau sab teb chaws Amelikas no no ces kuj yog Father's Day los yog leej txiv hnub rau ntawm sab teb chaws Amelikas no yom. Ces lub sij hawm no no kuv kuj xav los tham txog leej txiv uas tsis yog tham txog kuv txiv os, thib no kuv ho los tham txog kuv tus txiv na, hais tias nws yog ib leej txiv zoo ntawm kuv no ho txhais li cas rau kuv na. Rau qhov lo lus txhais hais tias leej txiv zoo no mas tsis tau txhais tias tej zaum txhais rau kuv ces li no, tab sis rau nej tej zaum nws kuj tsis yog li ntawd na. Ho ntawm nej li no los txhais rau nej li ntawd tab tej zaum kuj tsis yog li ntawd rau kuv no yom. Peb qhov definition ntawm ib leej txiv na, es ib leej txiv zoo no na mas nws kuj nyias txawv nyias na yom. Ces hnub no kuv kuj los txhais kuv qhov tias kuv tus leej txiv zoo los yog kuv tus txiv zoo na, nws ho zoo li cas na yom, nws ho muaj tus cwj pwm li cas na. Rau qhov yog yuav tham txog qhov phem ces kuj muaj ntau thiab, tiam sis tham qhov zoo los yeej muaj ntau thiab na. Ces hnub no peb los tham txog qhov zoo zoo na. Ces kuv tus txiv los yog tias kuv tus txiv no mas nws ua ib leej txiv zoo rau peb no ces ntawm kuv tus kheej kuv pom tau tias nws zoo li no yom. Nws yog ib tug txiv uas nquag na yom, nquag mas tsis tau txhais tias nquag sawv ntxov ntxov, tab sis nws yog ib tug neeg uas lub sij hawm thaum twg nws pom peb tej hoob nab piam lauj na yom, hoob nab piam lauj ces nws kho rau. Thaum twg nws pom fais puas, qhov twg nws saib rawv lub vaj lub tsev na, thaum twg qhov twg piam na yom, tsis hais tej qhov rais piam lauj, qhov twg vov, tej vov saum tsev piam lauj, tej no ces nws kho rau peb na yom. Tsis hais peb tej tsheb piam los nws yeej always check tas li rau peb na, nws saib hais tias qhov twg qhov uas yuav ua rau peb phom sij no ces nws kuj yuav tsum tau los mus pab saib qhov ntawd rau peb na yom. Tsis hais tej kev noj kev haus na yom, kev noj kev haus no ces nws yeej always nrhiav kom muaj nyiaj nyob rau ntawd na yom. Ib yam muaj nyiaj ces yam twg yus tsis muaj los yus thiaj li muaj nyiaj mus yuav los rau sawv daws noj no. Thiab tsis tas li ntawd los nws yog ib tug, nws npaj rau lub neej pem suab na yom. Ib yam li yus ib tug txiv zoo no ces nws npaj rau lub neej pem suab thiab, tsis yog tias npaj rau hnub no xwb, tab sis mas kuv tus txiv no ces nws kuj yog ib tug txiv zoo vim yog nws npaj rau lub neej pem suab, nws xav txog li tias ok, 5 xyoo 10 xyoo tom ntej no ne peb yuav nyob li cas na yom, peb tsev neeg no ne peb yuav tsum nyob rau qhov twg lawm na. Tsis hais me tub me nyuam, tsis hais rau sab kev ntseeg lauj los mus rau kev uas khwv noj khwv haus thiab kev ua lag ua luam lauj, tej ntawd na, thiab yus lub neej ua kev txij nkawm tej ntawd na. Thiab tsis tas li ntawd no los kuv tus txiv uas kuv suav tau tias nws yog ib leej txiv zoo no ces nws yog ib tug neeg uas nws phob nyiaj mus rau yam uas rau lub vaj lub tsev na yom. Tshwj xeeb yog li yam tej tools na, tej khoom kho vaj kho tsev lauj los mus rau tias tej yam uas nws yuav los pab rau tsev neeg na, nws tsis yog tias yuav rau nws tus kheej tus kheej tus kheej, nws tsis ua li no na yom. Ces txawm yog tias kuv tus txiv nws yuav yuav tej lub tsheb dab tsi los nws tsis yog xav rau nws tus kheej xwb, tab sis nws xav txog tias ok, kuv yuav lub tsheb ntawm no mas yuav tsum thauj laib kuv cov pab niam txiv tub, pab niam txiv tub yuav tsum tsis raug kev phom sij lub sij hawm thaum lawv caij lub tsheb no na yom, mas nws muaj qhov kev xav mus li no na yom. Ces qhov no yog qhov kuv pom tau tias ib leej txiv zoo ntawm kuv pom rau nws na, mas nws yog ib leej txiv zoo rau qhov no na. Nws kuj muaj ntau ntau yam thiab yom, ib yam li kuv hais, muaj ntau ntau yam piav txog yam zoo ces kuj tsis tau txhais tias ib leej txiv zoo es yuav tsum nquag ua ub ua no ntau yam ntau tsav, tab sis mas yam cov no cov kuv muab point out xwb na yom. Ces ntau ntau zaus ces kuv kuj tsis tau paub tias nej txoj kev txhais ntawm nej lo lus txhais hais tias leej txiv zoo zoo li cas rau nej, tab sis ntawm kuv mas, ntawm kuv ces yog cov no xwb na yom. Nws kuj muaj ntau ntau yam thiab yom, kuj tsis tau txhais tias kuv tus txiv mas nim nquag nquag ib puas tsav yam ua zaub mov ntau yam ntau tsav, cov no mas nws kuj muaj nws ib qho hais thiab, tab sis mas yam kuv pom tias yog leej txiv zoo ntawm kuv tus txiv ne ces yog li no na. Kuv ntseeg tau tias nej cov uas nej nyob rau ntawm nej ko los nej yeej muaj nej cov leej txiv zoo qhov lo lus txhais, lo definition na yom. Lo lus lub ntsiab ntawm nej tej zaum yuav txawv kuv lub na, tej zaum koj tus txiv kuj nquag nquag zaub mov noj, koj tus txiv kuj nquag nquag xaws khaub ncaws, tu khaub ncaws ne yom, ces nyias kuj muaj nyias qhov kev txhais lo lus zoo no na. Ces yog nej cov nej ho xav txhais tuaj, nej ho xav muab ua video tuaj li kuv ua no no los ua tuaj peb ho tau muab coj los share rau sawv daws na yom. Rau qhov yam zoo ntawm peb tus leej txiv mas tsim nyog peb yuav tsum share tawm mus, peb tsis txhob tos nws ua phem phem ces peb share qhov phem xwb, tab sis peb share qhov zoo zoo na. Ces nej li tus leej txiv zoo ne, nej ho muaj dab tsi no los nej kuj piav tuaj rau peb, es peb ho muab share mus rau cov leej txiv thiaj tau hnov lawv zoo siab na yom. Ho yog nej ho tsis kam ua video li no no los nej ho sau under qhov comment ntawm no rau peb na, es kom peb thiaj li tau sib cog kawm na yom. Rau qhov tias koj ne, leej txiv zoo rau koj txhais li cas na, ib yam li txhais li cas ces koj ho muab cov txhais ntawd los na yom. What is your definition of a good father na yom, nws txhais li cas rau koj na, ces koj kuj muab tuaj rau peb thiaj tau kawm ua ke thiab los yog txhawb zog rau cov txiv thiab na.